其实我对你 In 们的品 fact, 牌 I 是比较 still 信任 trust 的， your brand, 不过现在已经有其 but 他品 now other 牌给了 brands 我 have 一 given 个 me a more 更合理的 reasonable 报价。 offer. Oh. Well, if you look at this chart 如果你 right 看一下 here, 这个 you'll 图 see 表， that 你 the 会发 product's 现产 quality 品 is 质 very 量对 important 公 to 司的长 long-term 期发 development 展 of a 非常 company. 重要。 And I can assure you 我可以 that 肯定 our 的是， quality is the best. 我们的 If you 质 go 量 for 是最 something 好的。 less, then you will have 如果任 customer 何低于这个 complaints, 的价 and 格， then you 会 will 导 have 致 the 你有客 returns, 诉、退 which 货问题， in the end 这最 will 终会影响 impact 你 your 的收 revenue. 益。可是现在的这个 But 价 now 格 the 呀，已 price 经 has 超过 exceeded 了我 my 的心理预期， expectations. 所以 So, Oh, 哦， if we're talking 如果 about 我们在这里 long-term 谈论 cooperation 长期合 here, 作， I'm pretty 我 sure 相 we 信 can 我们还可以 negotiate the 再谈谈 price. 价格。那我就讲直 let 接 me 一 be 点， straightforward. 我心里的 I 价 have 格 a 大 price 概 of 是 about 在30万美 $300,000 金 in 左右 mind.。Oh, 300,000. Just give me a 请 moment. 给我一点时 I 间 need to check.，我需要算一下。 Okay, 好， so if we sign the 如果我们 contract 签署 for 3 3年的合 years, 约， I can give you the 我 price 可 of 以给你28万的价格。 280,000. 好，那我回去 Let me 再想 think 一下 about。it. Okay, 非 thank 常 you very 感谢 much. 你。